Yero mochano monene ase ense yetu ya Kenya aso kuboka kwa rero konyara kumanyana omosike waziri mkuu mukuru Raila Amolo Odinga osiririo bogima ase ense ya India estate ya Kerala aso mochokoro kukochi omosike Raila ya iretwe ase okorwaribwa ase omochi okochi chiwiki chikari gweta ibere otemere gokonyo bogima bwaye lakini asege siekebe bokera kwa rero ripoti yaikana omogaka Raila osirire nomoichano nebirero nomochituko monene ase abananchi ba Kenya abatokunyora obokoreri bwaye kurwa ase chingaki abeire ase obokoreri bwa uma Raila toinyore buna nere omosibwa wege siasa wege kege kitambe kabisa ase historia ya Kenya emyaka ekobanga 10 abege twasechera na hayati omupresident wa Kenya Moi akera kurwanirira obosibore kurwanirira omorembe kurwanirira katiba kurwanirira abananchi ba Kenya enchira barate n'erubuya asege siasa chinga kichegire twatwarire siasa yebyame binge siasa yebyane binge oyachire asoboetera kwa abarai babwate omuhuso monene una Raila era abantu norota somo chobosongo ebirero obiro bantu bakorera omugaka munafu tubona asaba Kenya ngotore nomocha asobokora kwaye amagenderero omorembe nekatibenya eyachira biamono togendreko kumoye una ekiama nobokorera bwaye borekana gochasi motwe ase sense ya Kenya ekero twasiririo morai right honorable Raila Amolo Odinga nigo ensengima eri anyegete nigo ensengima ere no bwo bonene nigo tori no bokendwo bonene asogo sirio morai Raila Amolo Odinga egento ndachi goteba inche buna ongori ngelinga ki Raila has served the country orwanire irense paka na endi byarwarete paka rikinguru cyacu mwayo nigo agenda kurwanira irense ituko ndio tabiranga bono na arasi kurwanira yake ituko ndio Raila iki atebenga ki on maigure na agatire atie kurwanira ya Kenya Raila ni garwanira ya Kenya paka keraru shibo moyo bwaye paka kerare very weak he has tried pako ensure ngaki ntobwa tomorebe boni ge to basabanga ekatoge ntakurira omorembo baroro abantu baito batu arire no bwororo erinde toko bomora yoyito opageki abairo korwa sobo ikomeza